Haulum Tabor haka Kospa jungu Markus ba Lukas ba Matthews kabatay siya pang ka Jingkylla dur jungu Jisu mindang iyo yaki yimane balay kerteng yimane transfiguration ka Jingkylla dur Jisu Hinrius ngi hadin u Jisu u kortlang badu u Petrus u Yanis badu Jacob Shaulum bajrong pakat bah kedang iapet ula keladur badlapau rengkat badu Elijah u Moses badu Petrus ula ong kabha yangi bansa hangne nginya tau lai tiliki ing trap hangne bad ngiyo I hakama jungi kaneki mane Kane kalonga campus saudong jong ulum Tabor Kane kalonga campus saudong jong ulum Tabor ha kabayang kayimane kabayitinat pat pilaban yo ba kabayitinat tam jong ulum Tabor pat ngila duai nagavinda jumpi baro